Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da amma ba'd. Puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita selalu dalam keadaan sehat walafiat. Insyaallah pada kesempatan ini melanjutkan pembahasan tafsir surat Al-Baqarah. Kita akan bahas ayat lanjutan yaitu 21 dan 22. Secara umum ayat ini membahas tentang perintah ibadah dan alasan logis yang Allah berikan tentang kenapa kita mesti beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini dimulai dengan panggilan ya ayuhan nas. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayuhan nas, wahai seluruh manusia. Di dalam kitab Ar-Risalah ada bab tentang bahwa di dalam Quran ada yang lafadznya umum tetapi di dalamnya ada bagian khusus yang dikecualikan. Ini termasuk kepada lafadz umum, tapi ada bagian khusus yang dikecualikan. Maksudnya adalah manusia yang menjadi objek perintah. Pada ayat ini sebetulnya tidak semua manusia. Karena ada manusia yang tidak terkena kewajiban hukum, yaitu anak kecil. Sehingga pada kalimat ya ayuhan nas ini anak kecil tidak termasuk pada yang dipanggil. Lafadznya umum tapi ada bagian khusus yang dikecualikan. Yang kedua adalah orang gila. Ini juga tidak termasuk pada yang dipanggil ya ayuhan nas. Karena orang gila perbuatannya tidak mengandung akibat hukum. Berbuat baik tidak jadi pahala, berbuat buruk tidak jadi dosa selama gila. Sebagaimana di hadis terangkatnya pena. Sekurang-kurangnya antara anak kecil dan orang gila ini tidak masuk pada sebutan ya ayuhan nas. Kemudian pada kalimat ya ayuhan nas ini juga menunjukkan bahwa ajaran Nabi Muhammad atau Nabi Muhammad itu sendiri adalah nabi yang diperuntukkan atau diutus untuk seluruh manusia. Berbeda dengan nabi-nabi sebelumnya yang diutus untuk kaumnya saja. Nabi Musa, Nabi Isa, panggilan untuk perintahnya itu ya Bani Israel. Kemudian kaum nabi-nabi yang lain juga berlaku untuk kaumnya saja. Sedangkan Nabi Muhammad ajarannya dan kenabiannya berlaku untuk seluruh manusia yang ada di dunia. Makanya kita melihat dan mengetahui Islam ada di berbagai penjuru dunia, dari mulai timur sampai barat. Karena Islam, ajaran Nabi Muhammad berlaku untuk seluruh manusia. Ya ayuhan nas. Ada juga yang mengartikan bahwa ya ayuhan nas itu adalah panggilan terhadap manusia yang sudah balik, yang sudah berakal. Dibedakan dengan kata insan, walaupun
terjemahnya sama manusia. Innal insana lafi khusrin pemana. Sesungguhnya manusia dalam kerugian. Ya ayuhan nas, wahai seluruh manusia. Walaupun sama terjemahannya manusia, tetapi penekanan an-nas ditujukan secara khusus kepada manusia yang berakal atau manusia yang mukallaf, yang dibebani kewajiban. Nah, pada ayat ini seluruh manusia diperintahkan oleh Allah untuk ya ayuhan nasu budu rabbakum, beribadahlah kepada Tuhan kalian. Kewajiban ibadah ini mulai berlaku sejak manusia balik. Dikatakan kewajiban berarti kalau ditinggalkan berdosa. Sedangkan bagi yang belum balik, belum masuk kategori yang dikenai hukum wajib. Walaupun bukan berarti tidak boleh melaksanakan. Umpamanya misalkan sholat. Sholat adalah ibadah terbaik. Sebagaimana hadis dari sahabat pertanyaan kepada Rasul, ayul amali afdalu, salam. Amalan apakah yang paling utama? Dijawab oleh Rasul adalah as-sholatu ala waktiha. Salat pada waktunya atau di awal waktu. Salat ini merupakan kewajiban dalam agama. Dan berlaku wajib ini ketika manusia balik. Tetapi bukan berarti anak kecil tidak boleh sholat. Karena kenyataannya ada hadis perintah dari Nabi untuk mendidik anak dengan sholat sejak usia 7 tahun. Adibu auladakum bis sholat. Didiklah anak kalian dengan sholat. Itu sebagai sebuah pendidikan dan pembiasaan. Sama seperti kewajiban saum. Itu juga baru berlaku sebagai kewajiban setelah balik. Sedangkan sebelum balik, melaksanakannya bukan sebuah kewajiban, tetapi lebih pada pembelajaran, pendidikan, atau pembiasaan. Sama juga seperti bagi anak kecil yang pakai kerudung, sebetulnya juga bukan kewajiban, karena berlaku wajib itu apabila balik. Maka ketika sebelum balik, perempuan berkerudung itu lebih kepada pendidikan, pelatihan atau pembiasaan. Sehingga apabila sudah sampai pada usia balik, sudah tidak berat untuk melaksanakan. Tengah rumas gitu, datos biasa. Maka dibiasakan sejak sebelum balik. Nah, perintah ibadah ini wabil khusus ditujukan kepada yang sudah balik dengan hukum wajib. Sedangkan ibadah itu sendiri kalau secara umum diartikan sebagai taqarrub ilallah, mendekatkan diri kepada Allah dengan bentuk apapun, entah itu yang terlihat maupun yang tidak terlihat. Sebab hati pun itu bisa beribadah dengan mensyukuri, mengakui nikmat dari Allah. Makanya Imam Ar-Raghib Al-Asfahani membagi syukur ada 3. Ada as-syukru bil qalbi, ada as-syukru bil lisan, ada as-syukru bil arkan. Bil arkan itu dengan anggota badan. As-syukru bil qalbi berarti mengakui segala yang kita dapatkan, kita miliki semata-mata dari Allah Subhanahu wa taala. Dan hati juga bisa beribadah, bentuk ibadahnya adalah niat. Makanya ada hadis bahwa ketika kita meniatkan ibadah, itu sudah dicatat 1 pahala. Manakala dilaksanakan 10 kali lipat sampai 700. Ini berarti ibadah secara batiniah, tidak terlihat. Ada juga ibadah yang dohir, ini jelas banyak. Bisa ucapan, bisa perbuatan, maka itu bebas. Yang terpenting dalam prinsip ibadah,
itu adalah harus niat lillahi ta'ala dan kaifiat ittiba kepada Rasulullah, mengikuti contoh Rasulullah. Sebagaimana di dalam kitab Ar-Risalah Imam Syafi'i mengutip tentang pembahasan kewajiban untuk mengikuti sunnah Rasulullah. Di antara ayat yang dikutip adalah atiullah wa atiur rasul, aminu billah wa rasulihi, dan banyak lagi yang dalam kewajiban taat dan beriman kepada Allah disertakan juga kepada Rasulullah. Oleh sebab itu, dalam hal ibadah apabila ingin diterima harus memenuhi dua unsur. Unsur pertama niatan lillahi ta'ala, dan unsur yang kedua adalah mengikuti contoh dari Rasulullah. Di Quran perintah sholat, tapi tidak dijabarkan bagaimana cara-cara sholat. Umpamanya di Quran aqimus sholata, dirikanlah sholat, tidak dijelaskan atau belum dijelaskan. Baru di hadis secara detail dibahas dan dijelaskan oleh Nabi. Shallu kama ra'aitumuni usolli, sholatlah kalian sebagaimana melihat aku sholat. Maka apabila sholatnya ingin diterima, niatnya lillahi ta'ala, dan kaifiat atau caranya harus mengikuti contoh-contoh dari Rasulullah. Apabila menyalahi contoh dari Rasulullah, maka bukan ibadah, disebut dengan istilah bid'ah. Jadi bid'ah itu manakala inginnya dia mendekatkan diri kepada Allah tapi tidak menurut contoh Rasulullah, maka berubah dari istilah ibadah menjadi bid'ah karena tidak mengikuti contoh Rasulullah. Makanya di Quran diperintahkan, in kuntum tuhibbunallah, kalau kalian mencintai Allah, ingin mendekatkan diri kepada Allah, ingin beribadah kepada Allah, fattabi'uni, maka ikutilah aku. Ikuti cara-cara yang Rasulullah ajarkan. Yuhibbukumullah, pasti Allah mencintai kalian. Wa yaghfir lakum dzunubakum, dan mengampuni dosa-dosa kalian. Maka ibadah baru diterima apabila diniatkan lillahi ta'ala dan cara-caranya mengikuti sunnah Rasulullah. Sampai kapan kewajiban ibadah ini berlaku? Pada ya ayuhan nasu budu rabbakum, jawabannya adalah sampai datang kematian. Sebagaimana dalil wa'bud rabbaka hatta yatiyakal yakin, dan beribadahlah kepada Tuhanmu sampai datang kematian kepadamu. Makanya walaupun pikun wayahna kudu ibadah. Saya ingat nawa itu nuju emut cenah ibadah cenah salat, nuju hilap jatos gitu. Hari nuju emut teh di emutan aku urang. Pokoknya ada kewajiban ibadah mah sampan yang hirup sampai datang kematian, baru tidak lagi berkewajiban untuk melaksanakan ibadah. Ya ayuhan nasu budu rabbakum, beribadahlah kepada Tuhan kalian. Disebut Rabbun itu berarti Allah menyebut dirinya sebagai yang mengatur, yang mengurus, kemudian yang mencipta. Makanya ada istilah dalam ilmu tauhid dengan tauhid rububiyah. Hal ini berkaitan dengan sifat-sifat Allah dalam hal mengatur, mengurus, mencipta dan lain-lainnya. Itu Rabbakum. Makanya tidak boleh ada nama orang dengan kata Robbi. Sebab Robbi itu berarti artinya naon, Tuhanku. Robbi kadio sana. Ganti we. Ganti we ku Obi gitu. Karena leungitkeun. Ada 5 nama asma Allah yang tidak boleh dipakai oleh kita kecuali pakai abdun. Abdun, hamba. Seperti Allah, lapan Allah tidak boleh.
ada anak di pasihan nami Allah gitu. Pami ngange abdun make ngeng Abdullah gitu. Hana. Asalamat tina hanin hana teh. Upami hanin berarti penyayang nyaahan gitu kan. Tapi duka upami hanaun make hamzah. Terang tan nulisna kumaha. Tapi da ari tenanawan selama di luar nu lima we. Hiji Allah, nu kadua Rabbun, anu katilu Khaliq. Nya. Aya nami misalkan Khaliq. Aduh. Pencipta. Wah, berat. Pencipta. Allah, Robbi, Khaliq, Ar-Rahman. Ar-Rahman teh kenging. Hah? Rahman mah teh kenging. Upami Rahim masih kenging. Rahman. Margi pan dina Quran kulit Allaha awid Rahman. Eta mah khusus ku Allah. Jadi lamun urang ngadua teh ya Allah ya Rahman, eta pasti ka Allah gitu. Maka Ibnu Katsir mengutip pandangan para ulama, Rahman termasuk yang dilarang untuk digunakan sebagai nama. Nu kalima Malik. Malik teh Atuh Malik mah raja di raja, Malik Yaumiddin teh raja di atas raja gitu. Berat. Dan di urang malah mun aya Malik oge paling mimna pondok Malikun. Raja biasa gitu lah misalkan Raja Salman misalkannya Malikus Salman berarti. Namun Malik mimna panjang eta mah hak Allah. Malik Yaumiddin berat. Pokoknya nu lima eta mah wayahna pamingange Abdul mangga. Jadi Abdul Malik, Abdul Rahman, Abdullah, Abdul Khaliq gitu. Mohon Abdul Rahman mah kenging. Kange Abdul. Apa? Abdul Malik. Ari Abdul mah biasa kan Ari Abu mah. Hamba. Padah dieukeun di komariahkeun nyepan samsiah mah as-samsu pami komariah mah al-masjidu lamna jadi Abdul gitu tah. Abdul Malik itu di komariahkeun si lamna teh. Mohon. Jadi 5 nama ini enggak boleh termasuk Robbi, Robbakum, margi sifat Robbi mah. Nah iya nu kahiji alladzi khalaqakum. Nya dina ayat ieu gitu. Sifat Robbi teh alladzi khalaqakum, yang telah menciptakan kalian. Anu kadua walladzina min qablikum, dan yang telah menciptakan orang sebelum kita. Berat sifat Robbi mah. Ini disebut dengan istilah tauhid rububiyah. Maksudnya adalah bahwa ketika kita diperintahkan ibadah kepada Allah, alasan logis yang Allah sampaikan kepada kita adalah karena Dialah yang telah menciptakan kita. Nyapan urang mah teu nyiptakeun diri sorangan. Ojol oa-oa ge da eta ge kaku indung pan. Indung ge anger teu nyiptakeun diri sorangan. Ojol oa-oa ku indungna. Indungna kitu, indungna deui kitu terus eta aplikasi ti hawa. Makanya disebut waladina min qablikum itu dah sadayana ge ku Allah diciptakeun. Tinggal timbul pertanyaan, apakah betul kita diciptakan oleh Allah? Kan gitu benernya. Jawabannya sangat betul. Kenapa? Karena Allah sendiri menjelaskan bagaimana bahan ciptaan kita, proses penciptaan kita, dan apa-apa yang dibutuhkan oleh kita. Dan semua itu tepat. Tidak diingkari oleh ilmu sains. Dan tidak ada pengingkaran terhadap kebenaran yang disampaikan Quran. Contoh bahan manusia itu kan disebut alak.
Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min alaq. Alaq biasana dina terjemahan teh segumpal darah. Karena kan kita tidak memiliki kata yang tepat untuk kata alaq. Sebetulnya alaq itu lain segumpal darah biasa. Imam As-Sabuni dina kitab At-Tibyan fi Ulumul Quran nu namina alaq mah jadi si spermatozoa sekali ketika semburan suami mendatangi istri teh pan tangke teh siga cebong gitu tah nya buyur gitu tah buruy gitu nya. Nah, jadi sifat alaq teh gitu persis seperti buruy gitu. Dan cuma di orang teh aya kamusna jadi itu saya segumpal darah. Nah, darah ge sagede naon sok atuh da gambaran segumpal darah mah urang biasana segede kieu leutik gitu. Jadi ayat penyebutan alaq kadang ayat di ayat nu lain disebut nutfah. Hari nutfah mah satu titik. Jadi tidak semua satu titik saja yang menjadi manusia. Tah eta teh bentukna teh kata alaq gitu. Ya, ieu teh buruy siga buruy teh geuning dina video sasi ngaran teh baheula mah Harun Yahya geuning wah katingali kitu tah. Ieu teh tangke teh terjadi pembuahan dari bibit yang ada pada nutfah. Jadi nutfah itu dari sekali semburan cuma satu. Itu nanti akan membuahi sel telur. Itulah alaq kira. Tina alaq jadi alaqoh gitu. Katanya prosesnya 40 hari. Disebutkan di hadis Muslim bahwa proses dari nutfah sampai alaqoh itu 40 hari. Di hadis Muslim teh. Dari alaqoh menjadi mudghah. Alaqoh mah jadi segumpal darah, alaqoh. Tina alaqoh 40 hari kemudian jadi mudghah. Pami mudghah mah segumpal daging. Jadi kali itu mah darah 40 hari deui ke daging. Kemudian ieu nya nusok nyiram uo teh nepi ka hayang neke nu botak kitu nya nyiramna teh. Kemudian dina penggumpalan jeung pembentukan ieu rupina bakal aya sesuatu naon kitu nya. Ya ibu mangaraoskeun lah langkung lawas kitu nya. Tah eta teh perubahan tina alaq jadi mudghah. Rupina di dieu nu rada berat mah. Nyamun. Ya, nah karena kan mudghah itu sudah segumpal daging. Tapi belum berbentuk manusia sebetulnya. Kan bahan pi manusia kan nyatos katinggal ari pi leungeunna nya pi sukueun kitu ning sajabana. Tapi masih mudghah sebutna segumpal darah. Tangke tas mudghah 40 hari kemudian maka idoman tulang dibungkus daging mulai aya tulangan. Disebut trimester pertama gitu kan. Trimester pertama berarti 3 bulan pertama. Nah 3 bulan selanjutnya trimester kedua barulah nanti pada hari ke-4 bulan di situ apakah Allah akan menjadikannya manusia atau tidak. Makanya lamun misalkan mau dijadikan manusia mati mimiti penggumpalan darah ke dagingnya gagal. Oleh sebab itu akan ada ciri-ciri tertentu bagi yang memang tidak akan dijadikan manusia. Kalarasan pun wajah teh 3 kali ngalaman gitu teh. Mohon sanes. Naonnya black ovum gitu. Siga hamil anggur. Cek sepuh mana. Sebetulnya memang karena tidak disempurnakan penciptaannya. Tah teh di bulan kedua teh mere sinyal, nya bahasa spesialisnya. Mere sinyal pasti lamun geus moal jadi mah. Sinyal teh nyaeta ada bercak darah dan lain tah eta teh memang kedah keluar gitu. Karena tidak akan selesai. Nah, engke bulan kedua atau bulan katilu atau 2 bulan setengah wayahna teh kedah dikiret hukumna sami sareng head. Sami sareng head gitu. Nah, disebut mah nipas sami wae dan nipas teh head gitu. Keluaran darah makana
pertanyaan Rasul ke Aisyah ketika Aisyah haid mau ibadah haji, anafisti, kamu nipas maksudnya haid gitu. Hukumnya atas hukum haid eta mah. Nawawi si jabang bayi janin upami di bulan kedua atau katilu memang walaupun ayat teu kedah disolatan. Tah upami bulan kaopat teme dina hadis Muslim teh, ya Rabbi adzakaron am unsa. Wahai Tuhanku, apakah laki-laki atau perempuan? Mulai di dia jenis kelamin ditentukan, matak mulai di USG nah. Kan ada selaras orang saya matak rek orang teh rek ngalahkeun kumaha. Nu dijelaskeun ku Quran, dijelaskeun ku hadis sakitu detailna teh bener sadayana. Teu aya nu mislek hiji oge kitu teh. Mohon ya pokoknya Allah nu ngajelaskeun anjeunna nu nyiptakeun gitu. Pas gitu tibahan dan proses teh. Tangke dina 4 bulan penyempurnaan sampai ditentukan takdir jodoh pati bagja cilaka teh kitu nya. Tah mulai we di dieu mah bulan kalima kagenep. Tangke di 4 bulan iya karena ini sudah menjadi manusia. Entah zakaron am unsa, laki-laki atau perempuan, hukum zakat fitrah yang disebut dengan istilah anak kecil tadi dia mulai dina bulan kaopat. What? Iya setelah daru di bulan kaopat eta. Termasuk juga hukum waris. Oh, kalabat. Makanya dina kitab mawaris, ahkam mawaris, anak yang dikandung itu masuk ahli waris. Gitu. Apa terus letak manusia? Dia sudah masuk kategori manusia selama hidup ya sudah gitu. Kecuali lamun pas beral mautnya atau jelas mal ya kan dia sudah masuk daftar ahli waris. Karena sudah masuk manusia, makanya lamun misalkan aya nu ngantunkeun di usia 6 bulan, 7 bulan kehamilan, tah eta mah tos di pulasara biasa. Itu bulan kaopat. Mohon. Ya, margi pan didinya ditentukeun etana jenis kelamin. Jadi malaikat teh ngecek setiap proses 40 hari pertama, 40 hari kedua, 40 hari ketiga, pas pisan 4 bulan baru malaikat akan bertanya kepada Allah, ay Rabbi adzakaron am unsa. Gusti ari ieu rek dijadikeun lalaki atau awewe gitu. Gitu. Artinya tadi pas ditiupkeun ruh teh kaifa ajaluha, bagaimana ajalnya? Wa kaifa rizquha, bagaimana rizkinya? As-sa'idun am syaqiyun, dia ini apakah pi surgaan atau pi narakaan? Fayuk tabu, dicatat dirinya takdirnya. Makanya tong hariwang sebenarnya jelema mah sagala rupa tos aya ketentuan. Rizki ge sami. Di sanajan ayeuna urang pagawean diuk tapi lamun memang ditetepkeun dina 4 bulan eta bakal menang rizki, naon eta mah tetep bakal kajadian. Moal eta mah. Eta mah kan rizki itu tidak mesti dalam bentuk bahwa kita harus kerja. Bisa jadi tiba-tiba menang warisan di mana we mah jalurna, menang asobah misalkan. Aya adi atau lancek atau saha anu gaduh harta tapi gaduh ahli warisnya mung istri. Atau mungkin gaduh ahli waris. Sup eta mah ka adi atau lancek kenapa? Adi atau lancek si mayit gitu. Karena mungkin tidak ada keturunan. Di mana we rezeki mah? Bisa tina waris, bisa tina hibah. Mungkin juga wakaf, naonnya bentukna. Pokoknya lamun memang terus jadi rezekina, moal eta mah pasti dipasikeun. Malah soal Imam Ibnu Katsir dan mengutip pandangan para ulama lainnya, memeh maut lamun memang terus ditetapkeun rezekina, bakal eta mah bakal kaalaman heula. Soalnya kalimatnya digunakan dina hadis Muslim fayuk tabu dicatat. Sarua sih gak ajal. Sakit itu kan sebetulnya bukan yang menjadi sebab kematian. Pada hakikatnya bukan itu. Bahwa kematian itu memang sudah ditakdirkan. Adapun sebab kematian yang sering kita saksikan, sakit, kecelakaan dan lain-lain, itu mah sebetulnya sebab yang bersifat nisbat gitu, bukan sebenarnya, bukan hakikat. Dan jelema teu cilaka ge dangan bisa maut. Sanajan ukur dina kasur keur tidur
Geus teu hudang deui aya teh nu kitu. Aya tos takdir mah maneh kumaha. Cuma ada yang sebabnya kemudian dengan kecelakaan, dengan sakit, Covid misalnya, nu tadi cek ibu teh nya eta mah atas kana takdir. Nah ayeuna ibu mah geuning aman gitu nya. Alhamdulillah tiasa ngaos ayeuna. Can takdir mah rek kumaha. Can takdir mah rek kumaha. Eta kamari aya artis teh geuning anu Vanessa dinya jeung salakina. Nah ari orokna geura salamet. Nya ari indung bapana maot sakitu gara de. Apa mah beut teh guling. Ari cek logika urang mah kuduna anu cilaka teh nu leutik da kabuntang banting. Ya kan kabuntang banting, tapi nah indung bapana aya geus takdir kumaha. Anu Jimmy terang Jimmy geus siga agim teh kejadian naon ngaranna teh tsunami di Pandeglang nya Pandeglang Banten. Mun eta mah indung bapana maot. Budakna mah salamet. Padahal cek logika dina tsunami nu teu bisa lompat depan budak leutik malah orok-orok acan. Tapi salamet tah. Da teu kitu tidak takdir mah. Sanajan indung bapana bisa lompat ge ari geus waktuna mah wayahna. Sanajan orok ge ari can waktuna mah nya hirup. Fayuk tabu tadi catat. Dan ini semua tidak bertentangan. Brol lahir budak teh kitu nya. Ukuran ditetapkan 6 bulan ASI eksklusif. Dina ayat-ayat berkaitan dengan masalah talak itu 2 tahun. Eta upami bade nyampurnakeun. Ayeuna ku kedokteran, ku bidan kan digemar-gemborkeun. Eksklusif 6 bulan maksimal 2 tahun. Di mana itu teorina? Apakah hasil penelitian atau jangan-jangan mengutip dari Al-Quran cuma tidak menyebut sumber? Kan kudu jujur rata di dunia keilmuan itu bisa sembarangan. Di mana eta tiba-tiba digemar-gemborkeun? Namun memang ti Quran teu disebutkeun. Nah. Menisami apakah kebetulan? Nyampe wae rek disebut kebetulan. Dan sekalipun itu adalah kebetulan dan hasil penelitian, berarti tidak menyalahi apa yang Allah beritakan di dalam Al-Quran. Takholaqakum teh kitu. Ayeuna batur ibadah ka berhala. Atau aya nu bukan menyembah, mereka mengkultuskan Nabi Isa sebagai Tuhan atau anak Tuhan. Pertanyaanna geus bisa naon eta nu dipertuhankeun teh. Apan ayeuna berhala apan dijieun ku manehna. Dicet ku manehna, dialus-alus ku manehna. Lamun rusak diomean kumaha namanya aya pangeran cek kitu. Logisna ngaran pangeran mah nya nu nyiptakeun urang, pantes lamun urang ibadah oge ka anjeunna. Ari pirah ku diciptakeun ke urang. Ayeuna Nabi Isa dikultuskan sebagai Tuhan. Apa kemampuan Isa sebetulnya? Bisa teh nyiptakeun jelema? Pan teu bisa. Adapun dia menghidupkan yang mati dah bukan Isa, eta mah Allah. Seperti halnya Nabi Musa pada waktu Bani Israel berdebat tentang siapa pembunuh satu orang di kalangan Bani Israel. Lalu diperintahkan ketika ingin ada solusi mengetahui siapa pembunuhnya, diperintahkan menyembelih sapi. Walaupun dengan begitu pelik, akhirnya mau juga mereka menyembelih sapi dan dipukulkan bagian anggota sapi ka mayit eta. Udah. Lain Isa hungkul udah bisa gitu. Kenapa tadi kultuskan sok Nabi Musa? Inilah alasan logis kenapa kita harus ibadah kepada Allah, dan ini juga alasan logis kenapa harus bertuhan kepada Allah. Dan ini akan menjadi hukum kebalikannya. Apabila ada yang dipertuhankan tidak mau menciptakan, maka dia tidak layak untuk dipertuhankan. Nah, ayeuna dipertuhankan dianggap Tuhan, dikultuskan atau diibadahi atau ada sesembahan. Tapi dia tidak punya kemampuan untuk menciptakan. Buat apa ibadah kepada dia? Buat apa menyembah kepada dia? Sampai menyiapkan segala ritual, sesajen dan sebagainya. Bisa apa dia? Hari Allah mah jelas. Kholaqakum. Dijelaskan timiti tadi teh bahan, proses. Nepi ka nyusuan, nepi ka nyapih, nepi ka ngadidik, jeung ngajadikeun jelema pas sadayana.
luar biasa. Begitu detail dan tidak ada satupun yang bertentangan dengan akal, dengan hati dan dengan kenyataan ilmu pengetahuan modern pada hari ini. Rek dibantah kumaha sok gitu. Jadi orang teh ridho ibadah ke Allah tidaknya yang Allah teh nyiptakeun urang. Nah, kemudian tujuan daripada ibadah adalah la'allakum tattaqun. Agar kalian bertakwa. Artinya berarti jalan katakwaan mah nya kudu ibadah, lamun teu ibadah moal takwa. Tangke anu dikhususkeun masalah saum kutiba alaikumusiyam sami kadituna la'allakum tattaqun. Kan eta mah kan tos khusus. Ari ieu mah kan umum segala jenis ibadah naon eta mah. Saum sami punya tujuan la'allakum tattaqun. Nah, intinya bahwa apapun itu ibadah, maka apabila dilaksanakan, dia akan mengantarkan pelakunya kepada ketakwaan. Seperti ayeuna ieu. Kajian ilmu, apalagi ini kajiannya tafsir Quran. Jelas dengan ibadah seperti ini, la'allakum tattaqun akan didapatkan. Agar kalian sampai menjadi orang takwa, agar bertakwa. Takwa itu sendiri diartikan sebagai sikap al-khawfu minal jalil wal isti'dadu liyaumir rahil wal qanaatu lil qalil. Takwa teh sieun ka Allah, terus beramal sebagai persiapan hari kematian, setelah hari kematian. Kemudian pasrah menerima apapun yang Allah berikan. Itu adalah inti daripada takwa. La'allakum tattaqun akan diraih ketakwaan itu apabila kita melaksanakan ibadah. Dan takwa itu ya jelas akan memberikan dampak pada lurusnya berucap, lurusnya berperilaku, lurusnya berpikir, berakidah dengan takwa. Malah ku takwa bakal diberi jalan keluar tina segala persoalan. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhrajan. Siapapun yang bertakwa kepada Allah, maka akan Allah berikan baginya jalan keluar. Wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Dan Allah akan berikan dia rezeki dari jalan yang tidak disangka-sangka. Dan itu bisa didapatkan dengan bertakwa. Dan baru bisa bertakwa kalau kita beribadah. Lamun teu ibadah moal takwa, lamun teu takwa moal diberi jalan keluar tina rupa-rupa persoalan kehidupan. Moal diberi rezeki ku Allah lamun teu takwa mah. Mata lamun hirup hayang berkah, aya masalah aya jalan kaluarna, keur aya pangabutuh, aya dicukupkeunana rezekina, maka kuncina kudu takwa. Lamun hoyong takwa, maka kuncina kudu ibadah. Dalilna gitu. Nah, kemudian alasan logis lain yang Allah berikan di samping penciptaan di ayat selanjutnya yaitu alladzi ja'ala lakumul arda firasan. Dialah Allah yang telah menjadikan untuk kalian bumi sebagai hamparan. Lain maksudna kieu ngampar ki sanes. Sanajan gunung kitu ge sarua firasan disebutna teh gitu. Ari kasur aya teh nu kitu. Aya nu teu damang. Biasa diangkat tuh teu damang. Dikitu kan? Nah, eta ge sami firos di kasur. Jadi maksudnya enak gitu di diami itu enak gitu tuh. Dan tidak mesti kemudian bentuknya flat gitu tuh, lurus gitu. Nyepan ieu mah kan ratanya, lamun orang naik ka Pangalengan eta ge sami firos. Kan firosna teh gitu. Jadi maksudnya adalah orang itu bisa nyaman tinggal gitu firos itu. Coba lamun ayeuna bumi ku Allah dijadikeun siga siki kadu. Ya, terang siki kadu. Kitu tah. Coba lamun bumi siga kitu kumaha tah. Ya jadi dina tiap per jarak 1 cm atau 2 cm 5 cm teh jelag deui sok bisa teh cicing dulu kitu. Wal bisa. Matak dijadikan tersanajan kitu kita tetep gampang. Orang teh bisa tinggal. Rek di dataran, rek di gunung, eta firosan teh eta gitu lain tina bumi teh. Sret gitu teh sane. Matak di ayat anu lain mah
mustaqarron, jadi tempat tinggal. Sabab tadina bumi jeung langit teh ngahiji kan ku Allah teh dipisahkeun. Nah, teori penciptaan bumi dan teori penciptaan langit disebut oleh Allah dalam 6 masa. Da eta di Quran, di hadis juga sama 6 masa. Nah, dina ilmu sains, dina IPA kok bisa sama? Waktu penciptaannya 6 masa. Kemudian di Quran juga disebutkan bahwa manakala selesai Allah menciptakan bumi dalam 4 masa, maka Allah istiwa ke arah langit. Posisi langit wahia dukhonun, masih posisi dukhon sebagai gumpalan asap. Lalu kemudian muncul teori nebula. Di mana itu teori itu? Penelitian apa yang digunakan hingga memiliki kesimpulan seperti itu? Jangan-jangan sekali lagi adalah menjiplak apa yang ada di Quran dengan jujur gitu. Ya eta teh sabada nama mun teori teh mah teori nu aya di Quran. Mungkin itu pelajaran ilmu bumi itu sebelum datangnya Al-Quran sudah ada mungkin. Ya sok tahun iraha bijilna pelajaran IPA. Iraha diajarkeun anak. Sedangkan dari di orang mah istilah manusia sejarah, prasejarah. Mohon ada bu. Aya dina filsafat ilmu mah, dina materi kuliah dulu filsafat ilmu. Manusia itu sebelum abad Renaissance disebut nanti mengalami the dark age gitu, masa kegelapan. Bodoh itu gitu dah. Eta teh di sekitaran sebelum abad 1800. Ya itu udah kan ya udah 400 mah. Sedangkan Nabi kan di abad 700-an, genep 700 Masehi. Jadi di barat mah poek eta teh. Abad sakitu teh. Malah di barat mah teori bumi nanti bumi datar teh geuningan. Lain bumi bulat, bumi datar. Sehingga lamun bumi datar mah manehna teh teu wani ka mana meni. Sabab lamun bumi datar di ujung teh berarti ngagejeling ka mana gitu tah. Moal bisa balik deui ke tempat ieu. Ya kan teori nu kan datar. Bakal kitu si logikana teh. Bumi bulat mah henteu, balik deui tah eta. Makana justru penganut bumi datar mah heureut pikiranna teh. Teu wani deui ka ditu ka dieu. Teori bumi bulat mah teu mangprang we. Tadi timur mah di timur teh nyaeta di arah-arah tempat di mana Nabi, para sahabat dan kekhalifahan Islam eta mah biasa ya bumi bulat mata ka mana-mana. Nyebar para sahabat teh dakwahna teh. Kada itu ka dieu dugi pan ka Indonesia ge. Malah mah dina kitab 10 salam, pemugaran atau nasi sebutannya pemugarannya di itu masjid di renovnya. Renovasi Masjid Nabawi itu kan di zaman Khalifah Utsman. Nah disebutkan di kitab 10 salama si anu tadina atap teh pelepah kurma mah dirobah jadi kayu, jadi bahan kayu hindi sebutna. Kayu hindi itulah mun dina kamus mah jati Bu. Gitu. Sok di mana kira-kira? Dah hindi mah lamun memang misalkan mengacu karena zaman sebelum kemerdekaan eta mah antara India atau Indonesia. Kapan orang disebutnya Hindia. Sebelum orang bernama Indonesia, makanya waktu sebelum istilah PKI, Partai Komunis Indonesia di 1926, di 1924 namanya adalah Partai Komunis Hindia Indonesia. Partai Komunis Hindia Belanda betul. Belum jadi PKI belum. Namanya adalah Partai Komunis Hindia Belanda. Tete dina sebelum salama disebutkan teh si kayu keur atap nate tos sanes pelepah kurma. Duh kata pokokna ti hindi didongkapkeun teh. Dan sangat-sangat mungkin Indonesia eta mah malah Anhar Gonggong mah sejarawan muslim menyebutkan justru di abad Khalifah Utsman Islam sampai ke Indonesia. Mohon. Jadi ada teori abad ke-13 mah eta mah Syiah.
sanes masukna Islam tapi masukna Syiah. Kan sering kali disebut masukna Islam. Soalnya kan teori Gujarat, eta mah di Gujarat harita banyak Syiah. Jadi masuk tidinya gitu. Dari benar-benar asup Islam di abad ke-7 kene masih zaman Khalifah Utsman bin Affan. Ekspedisi lain ekspedisi dagang, memang ekspedisi dakwah. Dan jalur yang diambil jalur laut, jalur dagang. Sama belum lain jalur dagang teu aman. Nya. Boro-boro di tahun harita atuh. Di tahun ayeuna ge tahun urang. Apana aya nelayan Indonesia nu ditewak ku bajak laut di Filipina? Mendingan teu. Sasi. Abu Sayyaf di Filipina mau ditewak, Pak. Satu orang itu dihargakan 1 miliar. Bajak laut Filipina. Malah mah aya nya krom orang sapekan anu teu balik deui nya. Anu disinyalir ku bajak laut. Zaman ayeuna we aya gitu. Makana jalur yang diambil mesti jalur dagang supaya aman. Kan ari dina sejarah disebutkeunana Indonesia masuk melalui perdagangan jeung pernikahan. Lain dakwah eta mah, ekspedisi dakwah. Cuma jalur perairan yang diambil jalur dagang. Lamun teu jalur eta pasti kena ku begal, begal. Bajak laut, begal mah di daratan. Artinya kan berarti tentang teori bumi bulat dan virosan ini bukan terhampar datar, bukan. Sanajan kitu ge tetep eta mah terhampar gitu. Di bawah manusia bisa tinggal. Dan ini ternyata kan benar. Tidak bertentangan dengan sains dan teknologi. Dan bahkan benar-benar diwujudkan dan diamalkan. Makanya para pelaut muslim itu paling unggul. Jadi penemu benua Amerika itu bukan Columbus ternyata, tapi justru umat Islam yang pertama kali menginjakan kaki di Amerika itu sahasina. Pokoknya sanes Columbus gitu ta. Nah itu jadi filosan wasamaa binaan dan langit sebagai atap. Nah bahasana mah atap tapi sebenarnya makan ku bahasa ayeuna mah naon litosfer, atmosfer, naon deui? Troposfer gitu nya nu kararitu gitu ta. Nah, atap eta maksudnya mah. Jadi ketika kan fungsi atap itu apabila ada suatu benda dari atas, entah apa bentuknya dia bangunannya kan terlindungi. Begitu pula Allah telah menjadikan langit sebagai atap. Coba memang dalam bahasa kita di bahasa seperti tadi. Tapi fungsinya tetap atap teh ya. Sehingga ketika ada benda-benda langit dari atas, mana bisa nepi ka bumi. Kajian nepi ka bumi misalkan ti dituna sagede kieu datang ka dieu mah sagede leutik kayak gitu kan. Ya, benar-benar terjaga orang, alhamdulillah. Dan terbukti memang aya atap di luhureun orang di langit teh. Nah secara logis walaupun orang ningali ka luhur gitu nya, lempang we kitu bebas atau naik pesawat jas gitu tah. Anger asal bebas gitu ka luhur. Urang teh asa teu ningali mana ieu na nya kitu tah atawa naon sih nu kitu teh kubah kitu nya. Mana anu sebagai atapna. Nya kan tidak ada bahasa yang bisa mengejar istilah binaan di sini. Takus sains mah aya bahasanya seperti tadi dengan fungsi yang sama sebagai atap menjaga dari kejatuhan benda-benda langit. Makanya aman orang moal aya naon teh geuning eta teh di film Armageddon aya satelit geuning nya meteor kitu nya nu bakal nabrak bumi cenah kitu tah. Mus kitu bakal terjadi tsunami gede jeung kiamat naon kitu nya. Bari nu salamat teh ukur Amerika hukul gitu. Ngeunah we jeung film teh. Kumaha manehna eta teh. Aya kitu aing mah Amerika. Jadi itu teh benda langit kitu nya jos. Oh, moal kajadian moal. Iya jaminan ti Allah binaan. Kecuali lamun memang kiamatnya geus teu pada kiamat. Indah samaun fatarat langitna ge beulah. Jadi kalau ada belah mah belah atau saya termasuk sapanjang can infatorot, sapanjang can belah mah bakal aman dijamin. Watak film-film nu kararitu atau tulisan-tulisan atau berita-berita menyebar akan ada tabrakan satelit atau apapun itu namanya bohong teu kudu dipercaya dan nepi ka ayeuna ge eueuh atuh. Nya, tiba heula kan ukur ngomong paribasa lapisan ozon cenah menipis. Terus nyalahkeun ke tukang udud.
Nanti. Nah, hari gerhana mah. Tapi kan bukan berarti bahwa menafikan fungsi langit sebagai atap. Kan pada kieu hari gerhana teh. Tah ieu bumi, ieu bumi. Gerhana bulan terutamanya. Ieu bumi, berarti matahari bulan. Persis bumi di tengah. Jadi Al-Qur'an kan di surat Al-Qiyamah bahasana wa khosafal qamar. Khosaf itu ku urang disebutnya gerhana. Nah, wa khosafal qamar teh berarti ieu posisi bumi di tengah. Ieu matahari bulan. Wa jumi'as samsu wal qamar. Dihijikeun matahari jeung bulan dikitikeun da si kumaha kajadianna. Kumaha kajadianna ieu? Bitu hancur pasti. Atuh da bumi dibanding matahari teh siga naon perbandinganna coba? Alah, meureun siga nog jeung naon meureunna? Jeung gunung ge encan atuh. Gede pisan matahari teh berapa kali lipat bumi coba? Nya jutaan kan eta teh matahari acan bulan. Ini mah ibarat mah nog gitulah, nog dihimpit ku dua gunung gitu ya. Nah, posisi bumi teh siga nog di tengah. Dua gunung matahari jeung bulan. Wajumi asamsu wal qamar dihijikeun. Wah tuh. Kebeladung gitu. Mata krek teu retak kumaha, rek teu beulah kumaha idza samaun fatarat. Ketika bumi belah. Wa kawakibun tasarot. Bintang-bintang nya asup da tos teu ngalindungi si atapna oge. Jadi bintang-bintang jatuh gitu. Wal biharu fujirat. Kusabab jatuh pan benda langit jatuh ka laut. Pan gede. Jas berarti laut cai laut ke mana? Nah, nya terus tsunami eta baru kiamat gitu. Lain dina film Armageddon mah masih kena harirup saware. Jeung nu hirupna teh urang Amerika deh. Anu jeung kapal nyelamatkeun kapal Amerika deui asa ku ngarareunah jeung film teh. Aya kitu teh. Apa? Nya hayalan jeung ku ngarareunah teh. Manehna kitu disalametkeun nanti urang kira condong gitu tah. Ya, hari eta mah atas kiamat teh eta. Sapanjang can waktuna kiamat mah ieu bakal tetap sebagai fungsi binaan. Mata isu itu ieu didangu teuing. Tiba heula global warming gitu nya mah kayaknya geus aman we. Kalau memang suhu meninggi ya mungkin, tapi tidak akan terjadi apa-apa. Ya,